soyo kulia chibora Dr. Fred Matiang'i nigo chabwa tanse asomoyega abwoko mwenia omugaka Henry Moranga Obonyo ime yansema ya magweko gotoka ime bunge ya ribari Masaba county area Kisii ritkuria lero abarai ao bakorawo na seneta abwe county ya Kisii omoske Richard Momaimonyonka omwaziri ewo mukuru bwa Kisemi omoske Ezekiel Machagu amaramwe musiwe ward area ya Masimba Boss Mairura bamochirie abarai abo bachiete asenyombene yobara ya status abo ritkoregoro asekerienga negetambukero gyo kumwachereria omurai gose Fred Matiang'i nigo bawuriria abantu kobwate ibande na kumusira Fred Matiang'i aseganga yayo kuligichikura chiobora ribwense omwaka w'ekibere na 2025 muri bene nekane senseme yo beto machini na gutwaragira ni roboti roko bwatia Nasumaiga woko mwene nyagusira Henry Moranga Obonyo ime ya muweko bunge nyari bari Masabe county ya Kisii mwigonya kabogo wikiro nabari aho igati yabo omo senator bwe county ya Kisii Muske Richard Onyonga nabigojo kabiro mwaziri bwe Kisemi mensi to Kenya Omoske Ezekiel Machagu asabane na pore ya benda guchase ya mateyiga family ye estireti my friend ole ane binafsi guna momoima and secondly kurwese family minto kuonyo kamate na baletera magombane so as the family I say pole na bali muatigara mulindu muchiwe asogo semero wito korenya kare tarambete yaira abye Yesu Kristo atinto korana nere mongina mama utwara koremu nimane tomo chano monene okwane kerekyo nigo bono banyakoba bagweyakira ekoko asukuriye kirukyo bugavana ime county ya Kisii iri kumurusia oyo rabisi Muske Simbarati kabiri county nere ramate inwaga nyarba yo mwaka machogo tirankwa nega boss tirankwa nega inwe pange mote bange ti kwa bandirama we banga mwaka machogo ntunto bwaki na mwamu ya kerogo otwakerwe to chibobasi ya soiruruche ayenko machinda koranga orake bwate na bago para kinora machiko omwani ga kali kuiramora usiritumbi pareke nanya nabo ni gabari yabo bagikire nsemo yabo MC na bagabara ibande kurasorongorwa gusia bachitegoro ime ya status asikire no kwamereria oyo kuriye kirukyo bari bwenseme yense ya Kenya kurorongorwa gusi Umuske Dr. Fred Matiang'i abasacha bamenya koimoka abari bagotikikana na status tukwaye bari ruto naba magendero tiga meeting ya status igoro wate papo ya moyoka Fred Matiang'i bakaleta gotenenia tari yo mugambi gweseye na itu twabatera haki ya sawo yo togosabota kuri mugati Matiang'i kugambari ekimwe gwete bari bachete status waterana mbiyamano nebintu byo twatebiru togokorerwa incho moisyo mubeko ruga Masimbaga njena chetega ari status ono bari bachiete narono mwana itoka gose kurwarari bakoire na baba barotye bintu bayetwe ekere bintu bakoze chiete eroro baserebia bari abo nigo bayirachinga kichyabe no kumwakirukako na kuboria aba Kenya bonse kwene kingango bwata bare kura ereko mwa Dr. Fred Matiang'i amaguru mwaka bw'ekirubere na 2025 nebere decided jeno mugako yo machogo na bande mbaro gutara tole gusi na Kenya to make sure for the first time na into mwana omugusi agambe enseye ake kwa mamora mazeseni kwa ndo mukungu oyu nando no muntu ito kwane ruweto weiga intuno mugusi no muntu kwa omo Kenya tumesema enough is what enough mubwate chukura sobonge abantu baminto bagusi nege shekanana asetura bagusi kyagara twanyoru mu mura Kenya yose ikabete integetabu ko kunga one time inu mwakegura koranga mboka gandorega nege tabu ekyo echapte ntanga ni erie korukwesa mali omuntu ororoga kunga Fred Okengo Matiang'i nanye nabone go mwaziri bwe Kisemi me county ya Kisii Eric Mienda anyora chinga kichinga ngumaiga yokagenda mamincha nengana ya Dr. Fred Matiang'i kuriye kirukyo bara ibwense bagotumira ngo mwana ominto lakini mbali gototebi bintu bakorete karo babwato borayo bone na sense yake
entonke yora alonye kwa bera ko mosies buno yorura onye ngwa konye te skuru ya muweko matiangi nacha eninge okara korekane biamono esawa sesemi Reporteria Ensoko TV kuroiga Muweko bunge Nyaribari Masabe kaunti ya Kisii Ritera Nepethuel Machin.